bawa si pogos-pogos dohot bojak. Adong mana jolo sada ama-ama na mamodahon poda na uli tu anak na bawa si pogos-pogos. Songonon ma pangalahona. Mok sahid mana ujui ama ni si pogos-pogos. Jadi dihilala rohani na tua-tuai sahid hamatian na mana ni aenai ala ni i jau ma nasian nai tuhabung na asadi podaun tu ibana poda dauli. Dunggo anak nai tu jolona habot ma rohani amai mida anak nai lau mandok hataon ale amang dunga jupang tikina na lau mate nama na lau mate ma anggo wakta mas manang perak hogo manang umanauli dang adong tadi konokku diho alai anggo wakta na sumugung sian salut akta na ditanoon ima na naing pasahatokku tuho sai unang palikang podan nauli sian roham manang diluat dia sogot damang di paujak debata atu mongos hoi sa ingot mahataon ikon asiroha di nasana mangolu molo di laukoi na magtua doho sogot pasu-pasu ni debata maseneyang rohani si pogos-pogos manjalo hatai pola didok ido HP beripulo manang dia na nilehon mutuau ahama si honokku dinasa na mangolu gagi panganokku soada ni na anaki ale didok amanai mamuse manang adong diho manang soada ikon patupon mudo na hurok asa mangolu ho di pudiku ayo agam do dalan asini roha tu nasa na mangolu bayenonmu muladong roha mangoloi na hudok olo ni na anaki las hulaut pe moloboti unang soi do mabain diho hangoluan ninna do mangudu anak nai di poda nai pos mahosana ala dipudi ni hamamate ni yaman ni si pogos-pogos lampok sukma pag ni hapana ala ni tidak dikosi pogos-pogos matano hagodangan nai lau maibana jalang mahiadu maibana tu sada halak poguma di luat na tinopot nai jadi disuruh tuan na maibana mangula tu balian adogang dinamok dalan bawa si pogos-pogos tu hauma ni moranai di mata nama di dalani urok na mangalang bojak jadi so maibana manganon lo pamogat ni urok di hai ni bojaki songon na giniri mapinggol nai ubegi anggok ni bojaki asi rohana mognida magningot marohana nuaing di poda ni amanai na badok ikon asi roha dinasa na mangolu alani roma hatana tu uroki palua aliolok bojaki dungi didok mamangalusi molo hupalua bojakon ahan nama panganokku molo boti ainunga mahiuhui dala tibain siak ni butuh hakku so magogo bedagiku dinda uloki aledinda si pogos-pogos ma asal ma di palua ho bojakon sibuk ni tangakon ma pangan pitok disitak magaut nai disapal ho tujuh na bulet na di botohon nai ima dilihon panganon ni uloki sikat ni badan ni bojaki angko paniatan ni gaut odeng di liton ma padukap tusi dungi muli maibana ai sotak bahesa be mangula dung sahat go di huta si pogos-pogos di sukun morana ma ibana manang alaniaha ubain hasit tangan nai jadi didok si pogos-pogos ma namok ningot tona ni damang doau umbain hasit tangakon ikon asido ninna roha dina sana mangolu di dalan tu haumatai huida di polgak ulok hai di bojak alani asini rohaku di bojaki unang mate di pangot uloki jadi usiat sibuk ni tangakon sikat ni badan di bojaki ikon ido ubai namok sairon sota benau be mula ulaun alani ido ubai muliau ninna loak miali amang tunggahanan mahape bojak siat dirim ipe bari mahosianon topot malomom manang dopak dia ale dada rupa anak hasia huida ni natuan nai jadi bali masih pogos-pogos siat bagasi
lo mai bana tu tobak longo-longo mangadung-adung sian baksa ni rohana ai soju paksa be hanguluan na ala nang mo sai tangan na so adong be halak na olo majalo ibana adorang dinasai mangandungi ibana ditobak na bidangi hehe masa da ulok na bolot sian guang na didok ma ise doho na meres di poguni alamaki ai so ise sian simok joma na hum bara ni goduson ia sola nau au do na leopung na mo siap bagi do au ubain na goduson inunga au tadiang gabe toras siapir gabe gabir studia pe au sotapil tudia pe sobolas binaen ala nina mok ningot poda isi magwag mumuloboti ninda uloki dongi didok mamangalusi bau si pogos tu au nina nina uloki hodo si pogos na mangailon sibuk ni tanganmu pangalon ninong aku na turapagod na ujui jadi nina mamangalusi olo au doi atong ahado lawanmu umbai na goho tuinganan na lungunon dongi didokma na mangaluli hangoluan do na mangaluli hangoluaku do au aleopung anggiat adong jupangau nanggo apalagi asi panganokku aiso adong be manangise na mokasi ni goha diau alani sahid di tangaku ninna jadi dok ulokima raja na sumurung doho ale amang jala poguhum na tikos sai na pasitong ni debata do tuho dalan hangoluan alani uhumu na denggani ai diuhu pihodo harat na tegogot pola do sibuk ni tanganmu dilion do panganokku ditiki hurangaku jala di pangulu hodo hosaku dang di pusa hoau songon nabi nahi ni harak na asing gadup di ida hami ope jalo masianau balos ni uhumu na denggani dang mas manang perak hutiok alai adong ma lehonokku tuho asamu hitei dapoto angoluanmu da aus ianuloki na mangato sibuk ni tangami ope buat ma burung ni tawak na dijolomi jala da ison ma itu bugang ni tanganmi asam malum dungi manang dia di daho halak na pinagut ni ulok o dia kapok sai na asing unang so di dai soko do bulung ni tawaron tu daging ni namo saiti dohot tu bugang panubingan di sadok namo bisa ikon malum do mohide siani jupak koma hangoluanmu ipe buli maho buan ma burung ni tawari hibas maho ima upam balos ni uhumu na denggani di bosi pogos ma burungi di daison tu tanganna nunga malum paniatani dungi muli maibana dung di jalo si pogos burung ni tawari muli maibana jadi saat maibana tu sada huta na sotina dana alai adorang jogjong dope si pogos di hagbangani di begi pinggol na maswara adung na morioho adi adungi na morani hutai boguna ala mati di tubing ulok nunga mutu halak mabaid ubat na alai dang olo malum alani dibongoti si pogos mahutai jala dipapitok malakana tu bagas ni namok sahiti alai donggo ibana di bagas di bege pinggol nama hata di bege pinggol nama hata sian pugbugui nama dok manangisa sian hita di som na malo madau ni buki di ibana bugon jala pasangapon ma ibana jala pamokaon cari dong di bege si pogos hata di pugbugui di dok ma au mamadau ni bugui ale malu bain sotung diubah ho be hatami ninna asal malum daba kajanami sai di bogukon dang na ubakui dengan tapa bege hon hatai tu jolo ni raja ni hutaon asa pos waham dinna bogbogui sauk ma di pasaksion nasida hatai dung torang hatai di daisun si pogos matao na jinalonai di janlosian uloki tubugang nomok sahiti tolu hari jadi nunga malum situtu
dong malum sahiti dibuat na mogai ma haruan ni bogunai lau sima di ben nasida juhut hasapuan ni bogui dohot si pogos-pogos. Jadi sangat masih pogos-pogos di bahan isi ni hutai ai togop do dohot na moksa ai togop do dohot na moksa hait na asing diubati jala godang-godang do dohot upa di jalo. Dungi makosonangan malakkan isi pogos-pogos tu boguni na mogai jala mamoga maibana. Dinasadari lau maibana mogu tasada taripak tu bagi bani lautan. Gutuk isini luati didapot jala gesong lakkani na torop di topi lauti mangalului titin haraja na piniakon ni raja ni luati di atas batu na di topi ni lauti ada orang dinamari di rajai. Jadi disuruh raja ni luati maluhut na ni raja nai mangukori lauti laura ngulului titini masih godang do upah di pogbaga rajai lihonon na tu manangise na jupangan titini. Jadi dung dibege si pogos-pogos bagitai diluli kohana madalan manang songo dia bahenona asa dapot sa ditini paulauna tu rajai adogan dina moghusai ke wahana di si bahenona mogdalan-dalan maibana di topi ni lauti. Jadi pajupang masih pogos-pogos dohot bojak na pinaluana na jolo sian baba ni loki dung di ida bojaki ibana di pitau di haul masih pogos-pogos ur di dok nagosiat dia do ho alega janami jala ahado ni harapan mutuau ho alega jana sangap jala siokopau mognida pangala hoi si pogos-pogos dongang magohana di ida bojak do nama kau libana ala di dok bojaki ma unang longang goham alega ja siokopau dada au do bojak na pinaluami sian baba ni oloki jala sibuk di tanganmu do diliokos sikat di bedaku panganon ni uloki asonang mate au noang pe ahama bahenoku dipangido ko ham tu au balos ni hummu na denggani tu au. Jadi didok si pogos-pogos ma moro adong do asini ko ham aing pangoluon au titin ni rajana sangapan majolo honong tu lauti dung dapot toi leon matu au asa paulakko tu rajai di leon rajai diau asini kohana upa paulakkon alai di dok bojaki ma pos magoha male rajanami dapot hita doi asa di jaloho sian rajai upa na godang doh rasa ngapon dungi diakat bojaki malauti jala diuko dilului matitini dung dapot sa di leon matusi pogos-pogos asa ibana mangaleon tu rajai lasi tutu magohani rajai majalo titin na isian si pogos-pogosi dungi dilian rajai do tu si pogos-pogos na pinog bagana akta masai godang dohot hasangapon.